ekero kogenda Nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Ndizi TV obwansu bw'omugusii nigo bono yakonikirundekerene nagokorentera chibicha chinkia nabwigo chinkeno nukukigima nabwigo tonyora asoro gonkorwa Gusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asika kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusii. Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Wakire biya umwancho moriye wetasene Ndizi TV ne mambengi yanko gosogeria anda siasa otorigerete ngotenga bwakire ngakiobogete ngakikogendrete korutwa ateganete ritukorego wekaboniga ngaki wachakire ritukoria bono ne mambengi ya kokwaregani imenyo moroberi obwensa keme Ndizi TV obwanso obwomogusii bwakire job wakire buya DORCAS ekere mambia nigoto gochera mase mukuru ase TV Ndizi TV moroberi bwensakia asitoko kumanyina ali aberega gwateka korubwaga kiete chinsa chamambia litukoli igoro korutuka tiganete narali aye aberega gokorekana litukoli gima asitoko kumanyinga amangana kisiasa amangana yensemo yobochenu chiko na boigo ebintu bitonchoka naine asenseito ya Kenya kabisa ingo mwancho moringo kwaregani ya bene tunyale gochaka asenchira engi yakagima anda onsiasa otorigereti ko chinsemo chidichiasa otemogerango suneka abantu bamogumo mate bali barange no mobaga abantu bakorunyamira rugoro no temogerango mwensi pi aso imeyo morobiro bwensakia morobiro chirenkuma omorobiro bweka ogotoka imeyoro gongorwa Gusii ogosemya abagusii oba tebinki kikendrete ase ensena bayigo ko bate obagokia erinde abantu bonse bamanya ninkikigendrete na ninkikiwocho kolekana anena tororenga amatuka bwango igakerege ntungunya gonchoro likere ebintungunya gonchoro none uchumi kunya gokongere ayonsi igokomanyiwa imeya ENSAKIA na kiako gero mwanchu moli twaboke mambi twene kinga twasoire maiga okomanya ninkikere na bayiga mashabikeito toswetwensi imeya ENSAKIA wetra sense moye metanda mbale basokiro mete jobone mambi basokire go chikorige engeri abo yeri tuko yarero nigo bono mugoto bwate wetra senchira ye metandao na woto bwate wetra somtanda o Facebook Ndizi TV News Digital umtanda o YouTube Ndizi TV News na wetra sa website www.ndizitv.net na wigo ase namba to bwati go setorikire uchumbe ya enyenge SMS yao andako kwalegania omonto imeyo morwensakia okoganeria aba minority koligi na wigo go so ibabere batato ime yensakia mambi yaboniga wetera ase namba ya 0792192834 inere namba ogotonyora gotobwati yamo ase yamo maiga yatokugambo metego bono otokugamba yamase yamo ime Ndizi TV nabo obwanso obwomogusii atari ane DORCAS KEMUMA na inche nigo nkoro kwa job MAANGI na ende tiangote DORCAS nigo nabere nkomerana n'abantu abange bakubwate Ndizi TV nigo bale no mogoko kegima gotorora abonde nga we are a perfect match tuabere tokore tumuruberi oyo asenchira ya bene yani nigo bale no mogoko nga ENSAKIA is now becoming number 1. It was number 1 and it continues to be number 1. Kabisa igo mwacho muri ayu nasengencho yao na kikegora to wetuma ntonyale ko goikeria ali oganeti kumanya nabo ono basembe buri oganeti kwaewa na kikegora nga ntubu na Ndizi TV imeye ENSAKIA twetumire kwenda kinga tusenekiri amagani yao
na ende litukulia rero ni tugotebirie ni tukulia Jumanne lituko tukumulekera amang'ana arengete obochenu ase ensemo enchangani ntunde enchangani ne yokubuke watebinga where are you tuning in bokyo yo moturo yonde na boyo tugusanga amang'ana aberega gwateka kurwakete chinza chia mambiri tukuli igoro amang'ana mangi aberega kolekana anene mono amang'ana tobolito asabari chetu chiali tukuli igoro na boigo ase ntunda ya kabiri nigo tukuligereria narali ya aire obolito ase amagazeti ase bono entunda ya gatatu na endere entunda ya mweli torabe tukukwanira engana erengete obochenu. We are going to have a live interview no mogeni oito ntore no kwegena nabega wekera na ase lituko liarero DORCAS nibuna Ndizi TV ntogenda gutwara omogoko monene ekiagera lituko ligoro nkwaro chenga ntwa monyorete omo manager omujia kabisa omwanchu murigeti anda agotogeri nga usitigatora agotogeri nga bono ntwanyorete omoteneneri Ndizi TV omujia bonero gochigotora ase egekakere motwe twabere tugwite bindurundurundurundu ngoboke kemambi na ara omoroberi bwensaki binantaite naboka na bali wakaruno taite kulende bono buna to chikonyoro manager no na igwete production manager otebangaso Victor ingatwatware challenges chi nyinge mono tutakuwa ti manager segekagere tambe lakini ate ingorobo no mune manager soire bono muligelio TV ya Ndizi TV manyanga bone merobeli bono ngo chikobe kwere proper bona lyo morero bwogete bona nalyo utasuka kurwa Ndizi TV omwancho muligelia kabisa ncherenga bunejo metekere omotireri atayo ase emirimo iga okonya bantu mbali kubwati mirobiri bune bwenerete timeti nonye nikagari etatebe go senta to minasuke ose mamo minasuke iga muri ukora gasi bune bwenerete kunyora nabo ukora lakini abantu mete mu manyetenga na abuna abana bali bakanyete bayunga mamo liko mate ali yakomyo kaso ke bintu bwango aso ego sibi lakini ekeraro abuna keraro amatete ngai omaite gasi aeneri abo kabuse asibiye bintu konye ne chombe areire roche aire chimborigeti ichirisi parolire yakini bona kerata iyo ono mete gotenga tiganda ara cheso nyuro lakini bona iga imete bona job mangi bona tuliko chikolega bona iga wikankera na iga chinsa chiamambi juni so that thing ni shwenga na bere ginkoro kana gingo kolega si engi yaki mate andinga ni kwa konera ase chinka chaito nigo konyoranga abanta bange nigo bagoikerana ekero muiboli achire nigo bakwegwe gasi ndi bahirwe gasi puno muiboli agenda ikano emereme gotigeru abana bange omete tari ngambali gokora gasi ngokora bale lakini mbali gokora bunda yani mbali gokora bwango munekera umuiburi ryale atenene gali gosare are gali yangeiga igo nga mwanchu murigere ngabona tigango tote na bana mete ntobento batenga ki tiabe nali gokora gasi ondata iyo moteneri atayo konya kubasuguma omwana tatu waro bukima bwegwiri baro omete egwiri baro konya konye suguma ndo sasa konya tereka no kwanya yatenena nande kwaso nando chake nando nye sugume igobono nto twaro guma bwegwiri baro lakini imeyanditse TV neba au manager tokera chite nara abantu bakora emirimo yabo buya kabisa onete nanya kwaro konye urwasege pindi kyaye amagana maya kabisa gotoikera kabisa igobono nga oboroso abegete ngabo kwana ngaba abantu atigete maega baire bagokore gasi batali kunya gosugumana nonde mbogenderete bona ase omo manager to ibona mogene Walter to kumwale gani kegima tamatenga bona amashabikeito bamumanyire noare kabisa to abatebiri
mapema sana naende gentongo kumanya muri gwe TV Ndizi TV niga ime Ndizi TV nigo tokora emeroberi tutaikobwatikwa kabisa abantu bagwetu masana muroberi to yonya konyoru kabisa na bari nigo chigo cha kachinsa chiri nyanyoro neta KEMUMA lakini Ndizi TV nigo tokora emeroberi yaito kiboikiranu tutwara umutenene tutabwati lakini rende ekero umutenene wona nsoire bono nigo tuchigo twaro boroso bokore merimo kegima umete kereta to mineiranire gusema mo mineiranire okonyora yani riberera rigoja ribe okuigubuye igo tuno taragira takwatira kende oigwete buye igo bono no mogoko mwanchu murigeria ase bono okonyora nande omotenereria one ime ya Ndizi TV nabo bwansubo mugusi asekerenga kyo gosukia mutwe Ndizi TV nako wikirania amagani aito ne magana ino ase mole kyagera ntu omogoko ito no koranga twikiraniri amagani ino na amashabike aito igo bana mashabike ito korchinse mochonsi charaganga bogisera babo kirisa rogo babo chatmonari babo beti korukia mwasi ya beshae litunda green abonsi tokwata ngabono tosoime ya Ndizi TV tosibo mochibi twegase bono tuachakire birundo toliko chikotimo kandiga ya to munyokani komo mpaka omoerio nabako wenda gotobwatia ime ya Ndizi TV asensemo ye mitanda sensemo ya Facebook tonyore mna Ndizi TV News Digital oigo wetera sensemo ya YouTube tobwatu gwetera se umtandao oito Ndizi TV News na oigo wetera se website www.ndizitv.net Wigo anse namba eliotolikera SMS yao gwetera ase namba ya 0791921834 ngirorere 0792192834 inere namba mwanchu murigeria okototomera SMS yao enyenge okotuma makwani kyagera ni metabanto malebono obwata maigana barabu maigatanya kwaera okotuma amakwani gwetera ase enamba eyo na mangi abereka okolekana job koruli tukule gorogocha gocha botukobwa kimetobo tukobocha bwa butambi aboko butambi mono ande igentonkire na chakire kwibori okay nebwenere to monte kera kogenda kero kwabokire chinsa cia mambi kali matukonsuta kere kwa rosi cha mwao na bama tukando kora itero hoteli ga kwara promote monto bwa hoteli kali matukonsipi konya korosi cha mwao so that wono turabanga hoteli nigo ire angena mwao osena anga sogocha gwetira ika aengwanye ko no eneli indasiri tukelimo na kyoraga ni uchumi anseme yekine umete na bontanjira nayenga mbali babwate ababwata abamati bamanyite nabrabo abana babo abandi babwata abagaka bangina igonte inga bono kire abaswenga koenda hoteli abuna bira abakonwa mturakana ko basira abantu bali babwata chi hoteli abakwenda gali baleta mandasi banywire tindakana mbabasira lakini bono mete isuko mukabuna ya job ogenda gali ayo onywire cha ya ke kombe ke mogali ogende abagwatika mai galende barabo umate yunerengana na ende toko tukumulika nelinga na abagakambale na chankanyora barabwekera abokire chinsa cia mambi tataite kumanyanga kiaba familia yakoba era ko kike mambi o hoteli onywe cha na mandasi lakini muaye kama itinki bakali konyo kwanya korobo kungubuno bwa sebinyoro kongubororo joba abantu bamanyete chi hoteli umetaba abande batenga timbwati kende tienda soka gochia ndali chikuri yes oendo ikaranso ito motubu emboli kabisa igoita ochatenga ana lero ni sukuma mwaro si mwabwate nyeni chini njarati nikoragera aya umeta boso kokwana okalete buraburu sana bono umeta abantu bunabu tokwatenga ineta bietaringia kabisa ande chimbwa nchiro naro lire bona sabanda utokora hoteli mbaro konyoranga riri gwasoire igo taraikana nsono ikaransa kwarete iro menyu Otaraikaransa tuaye manyanki manyama pema ngise yagotake bara kwali bakwara timokake at least komanya ko egwe ndo buneke nabon at least naliye ko bakolete chiriye mebogani yende job erikirengano idling yani gonya gozuru raga gozubanko iyo ni chuka nyuna macho wacho konyo soka genda ngweta narenge
na haranga kitiga naho yeraga ocho koyera senara koyera kalima abantu bange mbali wancha mete base wanchire igo okonyora ngachi eichire ryoka igoro nakikogera abantu bakocha bae wendagira basoka bagenda bandilibaga baragire nandi gukurigeria ensemo yende nkonyora oringa lirwo ikiranira hoteli onombaro bono konyora nga barogunigo batago attend bambale bara karansa kwabegeka kwaganya cyo cyanga wewe kuja bobesa bona mangana bunayo kwaganyura Wachumurigeria abanyabiashara bonsi bochobosongo kaunti ya Kisii Nyamira bonsi ensi ya Kenya tukwatinga emirimo nemi ya magokora abalemi gaki asandonsi munya gutibanya goseboka ekiagera ngani numo koragiria ense yitu ya Kenya nonyo murai bwense onyotenga wikabasire kabisa negwenere taro musiro kabisa abalimi basiru kabisa ekiagera nkwene kibalenga ndagira tebora bituma mbibore chiro nakya kuruboyo nakikora kuri ubuyo boigabwa amagorense erinde ebituma binyare gotokase chichiro chinyende nchibora chichiro chinyeni omete abalemi bunabe chinyeni barabuyani babaye sikosana omete job sai gaete osabande sai babukire gochikwa tegera nyeni to kwa mugaso balete gaserere tonchi ko bwate kara kibono mambi kabisa iga sai mete bona kwa bwango ala kamyo kusine chiro ya nyangoso alente daraja aire nyakoe aire chiro ya usine ya mugonga yani kogenda na bande mbari bagusapply go chiskuru ntobeba mbali bakuira go chiskuru okonyoranga eskuru kitabwa tetenda ose inyagitari gete akondo tuchi ekabichi nyinge oicholie guni kabisa uno mokyo monene kyagera maite kabichi ega neirie tumeku lunch ani no maite buni eskuru lunch buni konyorwa morembe to ko base skuru iyo morembe to irinde gucha wikiranio ogoike okogani kugwe skuru uno mokyo mona abonjire wacha batwara igobono nesegeto yetotangaga ki egasimo kora mbiya kabisa nande mbale basubati mbale babire bagwetu mabali bakora chinsemo cha makaniki bina babo Felista abo Christine nabali bakora nonyene chinsemo chiri chago chechibao efundi wambao kabisa bakorosi ebinto kabisa ebikombe ebichisani babo vene kikerubo ku chinsemo cha kemera abonsi tokotenga kabisa igasinenge mokora toko bakoboko nande twabaira magoro manyale kogendera motwe munyako konya ebigokorencherenga muneyo abantu betumiga kirase onde tateba ngabono agasiteyo into nachokonyana ngai gasi nerororo okwerigeria nigo kurigeria ande gasi amaukao nengia ibaga kirira abwase biasara tonyoranga nchene igore mpesa na uje kuigore mpesa usene nchorenga na igoire na nchekere koni chigasi na twaro bungaini twaro bongaini ekiagera utatwariti bongaini nigo konyorora si ekire maegara korende ndo chenga asem chandayo ito nigo abaligere baito bandezi TV abange babaire bagoswa ime Richard Mangi live from Nyeri tuko pamoja yuni yule mmoja watebanga tuned Taylor Mugusu Onduso na Naomi watching live from Rwanda nibo machoge borabu no inde ENSAKIA show na Embusuro Engia Steve Nyatigo Osembe Kennedy 1% Tombundi Ebundi Thomas Asini na boigo bali na ujumbe mwenyora Taylor Mugusu Onduso na Naomi oye ime ya Ndizi TV ENSAKIA Eno kumochere asante asoko nyora manager ya Ndizi TV karibu sana na muligirie lituko ache ime ya studio tumumanye ligali tuko na muligiri tuko tumira nenere tumumanye na bako request yule moja live from Kisii town. Okay, ndo chinganera Kennedy Gisemba watching this morning. Asante sana director Kennedy Gisemba kurchinsemo chiricha diaspora. Ndo chinganera Rebecca Bochere oino mambingi ya mwensi na baganeri tukori kanyeko asante kima Kirandi Dennis wataba tuko pamoja na Makindu getu mauta kora Kisumu mbabu atete buya kabisa eno kumochera good morning watching live from Isebania Bode Nyasaye onkonyi na roli tukorinde ngoganeria wanafunzi wote wa Bode Hill Academy asubuhi njema tia bidii na siwezi sahau mamomo wote banga Batseba Batseba
na ole biombe mwanyabando atwale emambi engiya na Joshua mbuya atirimba atabanga korwa Nairobi Ruben Center tune in na wifi ya Dorcas Kirubo na beloved son Carlton Tirimba na then Dominic Kebira atabanga watching from Doha Qatar seseni wa ENSAKIA. Asante sana na baiga mashabiki kwenye turatuma SMS ya uchumbi ya chinsa na chechiga wono nyebuato kasenchera ya bene kyagera chinsa chituga twachakire go chibuato kana intwe igobono to basa konyoro to basa kweba nandi ndo cheke tutabe ntumwebe kyagera nere otuthumire witra WhatsApp kuruku omwalimu Zefania Onserio kurwaliana bonchari mark me present register como makiri mate DORCAS na bwate register akoma efani yaso alitukolia lero igata korochire ro ikacha ko bolinga ngai kwagenda igamba shabike ito buna bto cha koma ke register iga ene kinga no ro motangani bi makinyore ngato ole pre or absent ase kiwo senki kyagera omisi amangana amaya kigi maiga amangana amansu ime ya Ndizi TV me yomoro bwensa kiko mwancho morigeria agendera go tubwati asensa maye mitandao no tole asense moya Facebook no YouTube WhatsApp inamba eyo nabo to SMS ya asense moya WhatsApp igo tunyale gusanga asenchira erengi ya kigima mangi naro chinga bado abaroki wambara ira na chiskuru chonsi bonsi umubaro monene sana buno no ni gorotoro cha magazeti abana wetani emiyemo nemerongo etato chiribu bataraswa ase chiskuru ase iga abana abange bataraswa ni gotebanga obotaka na bogerete bataraso bakura singa chitari kwenyara ometa bata abotaka bwagera nabantu batamire chinka yes mugano no naro chinka ranga bobesana okonyoranga yani tobwati kende pakogosunyuko goikaranso rigeria abantu bawo chandika yes onegera abantu bande bachire bichuko abantu atenga makongwa sugumira abantu I don't want to see my family suffer yani tate kora inkaya yo chandika lakini wonekere kwagenda aron kwanya konya bona abuna liwasali pie kyagera bono at least okoba kwa ogali nko bakwale ngomoyo kini kere kwachire bichuko buna watebire bono igongese bono ali kwabatigera omondo ko abantu okumetinga kito chikoba abuno omochando soa abuno obokongubole no metembi ya alemo okobera gali na omokonya nebirengerale na mokubekana liberera amyara bwakire lakini bono otiga abantu eroro igoro obokendwa yo kogenda okubatiga bale bwate wasiwasi bakumeti bano mochano ngayachete asa kalembi yakale mate asenale konyoranga no ene kero munta berga gusira ekero kelia ari guikaranza nkwirere kabando ata ucho guikaranza na ende nabo okoranga liba gandiro gwatiga linene abantu okumetimo mbuyokale mbobokale so igo chinga kichinde kero michando ne ego chankora telibia ase omuntu gutama to tama michando na ende tora sense meni gondo chinga abantu mbagendrete gwesokia kumba abantu mbabwate okuganyo kuya Good Samaritans omoro kiwona roba feature dasa matukabwa ngo igabe kwa se embeo akabe kwa se michanda onabo iga se tiredi ne TV okurunga James Ongolio oroe olentakana orangire tu skuru ko ilel Forces Academy lakini konyo asengenje konyora atabwate ogosirwa abo kwenyara ekaba obeire nkasi ketambe lakini ndo chaba Samaria babere bawe sokia kabisa abantu baesokire abantu mbagante wesokira nane toko basaba gendera igo esoke kabisa munyale gosira abana baiga babwato kugania kwoko genda ase chiskuru chechi sekondari kegera umwaka noro yo bwikaiga bagosie kamangana ya yokoso yabana ikirasikiri kya kyanda umwaka yende gochigocha bono turi gochikonya kwana igoro ya ikirasi ya kyanda gose form 1 bono tocho kwana mangana mao tocho kwana kyagera bono CBC nere gochikoira eri bagali nene osinere bono emmerie gasaine kuranda kabisa yes iko bono konyo mwana okare kenyoro tabu kenyoro kyao na netabwa tinchira akwenda school nabwa toko gani temango goikirano nabagambi temanga kokongonta chobisi cha bagambi naba MCA ababunge abanyale okonya abana abayiga nabo igo asaba Samaria baria abaya tokwatenga asante sana
Kulinde ngentokire na roche kia letiribira sana James Ongore karabeta konyu abeta konyu mu bungo yo mukuru wa sensemo ya Nakuru Town West Samuel Arama uyu no Nyamira kulinde bono ingane njarete ribera linendia siasa homete abana siasa bono babwete ngarama ngo charika achikoburie kiro ya arama igaro chingaki tigandu obokonye mwana oyo orerire nkinta mupangusira amaliga nkinta komotinyiria amaliga bona baba kunya gwake menu mbabwenete baturie bono lakini nina ndio muntu akonya kwiburi nkiye kogera guchiraga ali asale bana mbayo batarande school. That is a question. Umete tiga bantu batige gotebana ki aso montale bana. Charity begins at home. Never asakale. Na maitengare no oyo Gusii Nyamira. Bono. Tiganga siro umuntu karulo gusiro mwana nonyo turukana tiganga siro mwana. Tiganga abana basiru tutari gochora ngoyo no yoga iga oyo no yo county ki oyo no yo bunge ki abana basiru. Ekiagera umwana yekera gocha gokonya etaya ya Gusii engima kabisa naende naruchi naendo oyo ndo beteka gwesokia no omo kosori gwe mechesi okwegia bose comedy kuri kunkeri komondi nere bone nsemo yaye ni gabeteka gochanga chibesa chire emillion kubakonya kwa rati Eric Omondi obereka go changa sana kago kurwo bokonye umete na endera chanira agacha timedo sino maitayo yes kabisa Gusii ngakia wa kunyarikana aje kwa gacho meta aba atubwata abagambi tubwate aba MC tubwata ababunge aba senator paka governor lakini mbakoranga orochoro no bwente ko bekwedera cyabana batambukira akamote kabekira akamo akamwana kago tambuka gari katarerete karatera likaguroche na no rochoro nene taliroche karochiga no rochoro nene sana ngakiara abantu batari kuigusu naye ngati uchire korosendera cha lakini abantu bayigusu ngati aramorula asa kale kaunti achokorasa ikobona nere bwenerete ngaki oyo bwato kunyara tutibona gonya gosegani oyo bwato kunyara kwanye job so apara lime pare yu togana bugima bugandira lakini rendo maite ekero muntu akoswa acha gukora imirimo ewene takobe y'umuntu nde habuno amaswali yakotera ekiagera na utoko bolinga aye kiwaroche daraja ne bwato bako nkiye kogera utaikora aborire omubunge bwenseme yunga korai nkiwa korire genteke so that muwaki ensem nali umuntu ataikoswanga kwa musire nyumba umete asenche ntokorigera libantu bagende tochandika akobanga tukanyeta ababunge oyo goita ababunge nkorera barenga basanchi yo biganja CDF nchiraje sijui nini toganye abana bayiga batekwa ende school gwete yoko benere nchira bagwetera kiro korigera tindo cyo senkwa roche chibicha chiri cyari gutaro mutandao asaka mwana kalike myaka ene kali gutambuko rochorori abamenyere abagari boka batebirenga ngakidira che yaberege koira abantu abangi nikya abantu abangi babere bakonyore me basoka nororo bono lende gakinande ninki mechando ki era abekero montara charos ngendo chengambu cy'abantu ngitina kana ngatarosia kulinde ne bwenerete nerura manyumo bunge bwenseme iyo rende baigwana na bose engane ikonyoro ibekiro muroberi okay kira tukan konyoro ibekiro muroberi umutie ndare goja kwagacha ayo utangane kwagacha hono takoranga gwasali rimiro maito na uronyolenga egente kikware gokora na kiata goja gutumika buni agenda ya kisiasa yo kumwetia hapana lakini wona kwa mutanganire mate ni project kirabanga nkwabwate project gete buna Kenya kwanza batebanga ubwagaji bw'ikinyomba asiri golirike ini agenda babwate lakini bono nayo cha wagaji kinyomba chinde kurwensemo tukono toro chugo itire agenda yabo antira kikwanyite otaba kandi mbagacha gose otakani bantu mbagora kinyomba cha kama ntenemero bari yayari chipara ne chinyinge chi amakoli na amanga bwantu gotuburu chi dera cyane chinge cyanze kwagacho emyake yonsi gose mwako yo mugima omete ngora aba antu bali babwate amangana
abanyakinyoro nabo maite obuya bwo kwagacheru no bo tatwarika ederache ona baranyore nga barabeire ko ba emeteri ko epaka yagotire eyo ekoroki nga abarai barure maiga baetire batari koraki batari korosidira jeri erege ntare goko akorete no gokonya abaoroki wabali abana bali abangina bali bagotambuka bagende ensemiriende abana inche naende nkoranga kero omonto akorire ENSAKIA takeria beke gocheki omonto go takora amagenderande onyo agachire daraje chidaraje ne chinyinge chirase constituency eyo onyo mwana oyo omokonyiru abana nabange barasenseme eyo ase igo murai totakeiro tebenga inkigo cha okonyira omwana oyo mbu gakuru ngana ngiti nkomokonya abana nabange baragwo ase igo nebwenerete nga abarai bonspi babi bakubwaterana elinde toene kinga ngoda tatora magendro lakini amangana yo koraga ne biara nkoranga talingana ngia era tokonye ase magendro asinsitu ya Kenya kabisa igo bane nere biyo mwanju murigete yakubwaterana abantu babwaterane ometeriri kare igaba abantu bakachireri isagana igaba sange para bali mepara aba kore mepara boka ikabisa igo tigatubwaterane lakini okweru kolinga igwachite kiagera rero no mukutano boka tokorangeri utaiti bantu noyo namache yani bantu bagocha mukutano batai abantu babwate ngakina kiroke abantu bari kwerwa obomo uzalendo gete yani kerba iguru muraigete umuchifu rangeri mukutano bagocha so bonge ba discuss ya mangana rero mwana siasa emikutano y'abana siasa abantu bagocha ikiagera bamaitenga ngoserwa lakini ngoseru ngoyo engane yo nere ya saliri ensetu ya Kenya enere ya saliri ensetu ya Kenya ekiagera antori gochora abantu bali babwanta ko ba ase ebiroge ebyo to gochora abantu bali batomigereta amisini bantu bali batomigereta akame bono yani tonyora nga twebekire asa kongu twabekira magimaito asa kongu twachora barai bakoruba na bachoruga basira tokubara Gusii tokubaibwa yani amangana makongu sana. DORCAS, do you have to be paid to attend mkutano wa mwana siasa? Ni lazima wakana? Ninkyo inkyate tukungakanira oserero teto gwakana arakani abantu ngaki ogocho mukutano ne kenetikeyo yani abandi bagocha singinjo bamaitengo ikabachi kwa ukende bono iya retro bokongu sana ekiagera konyoranga igole ngo mukutano CDF abantu umwana siasa okwanira sera jiaye okolire oyana ninde scholarship naenda abantu beikaranse bakumbuli umugambi usipasa paunchuka nini gari yae ngakitoko endaka nakibwacha Anti Murire wanjuwe Ndizi TV obwansu bumugusi omuroberi onensakia ibono togandrete kukwanda ali abereka okolekana ase ensete ya Kenya nrongore turagusi naro chinga nere omoigereri Cliff Ombeta nigo bono abolire gusaganirie nere okubwato kwa Fred Nunda aigalinge omonyakero obwase abana boda kolenda akabwatira ni wana mamocho ase egeka kimeti nyange tano mo yaitire ase bono ale ase echera imya bosungu bono ni gaga nirie gusa ate arule kolera kero kyenga na bone tabwatu kwe edinde agende no mwai kose igo afi yaye ere ase akongu ekirale mali. Yes, na ndigenda tengobeire ase egesibo egeketambe mono. Inganere na bwata fair right to are ko request rinda bega gusiboro. Abwatu kwe rindanya mete kerole mariano tumaiti kigandrete sense. Tande kero konyoranga ni amangana mo bwatere netina amangana yani amangana ya yebirogo. Okiagera erekiro kya igaringo mwana boda igo bono mete kinekira uno siasa igo chaka mete siasa to ngati ngego chakira iguraria ya kunyororo monyakiro gase wakiruchikura kwabe ko monyakiro wakiruchikura kwabe kwa nayo moteneri kwenda bono naboninde amangana bunayo nabo entari kiritiku akira mamocha ko akonyora abarai ase chisem
Asengi nchoni ngana tumaitenga area sikigambiro na ututanya kwikwanira muno lakini indo turabeta kotebanga kelinga tekero muntu aigwe lende that fair hearing kabisa kero muntu onye wakorera mochogete kwaba treated fairly inero erabe otokonya mono as NCAA kendoche as mtanda oito Facebook ni go mogende toto bwate akegima yabesh otanga watching live from Nyango so na ende no chomoigwa Eriko Kari. Good morning team ENSAKIA Job and DORCAS. I'm watching you live from Machakos University ndani ya Ndizi TV ENSAKIA Tuesday morning hadi mwisho ndo choyo ndakoro kungari Tunda Green from Kare Nairobi wakire buya abantu bonsi bakia nungu bosamaro ward. Thomas Isaboke otebanga Isaboke Thomas from Dagoret South Oithaka massive please DORCAS KEMUMA salimia visitor hapo tindi mogani bono na weire mwenyeji ndoche enze moya William Mogaka otebanga William Motari Ogonda Mogaka Korwa Migori County tuning in hadi mwisho na my wife Jacqueline Kemunto abana baito una Elvina Viona Chantel Sherwin Mary and my dad Hassan Mogaka na mama Joyce Mokeira pamoja na John Atika my brother Paula Sunday. Good morning all. Oyune Nyasaye umukunete akonya atenga Nyasaye kunyete Erikomondi akonya na boyigo mweshimiwa Rama korwa bonche embusuro engiya korwa bonchari bwanchana nikondani. Okay, ndo chinganere makindu getuma ta oyonere kabisa nenya saya maina umukunete saya nyatundu mosongo ata wakire minto wakire boya kigima Daktari Henry Ochoki korwa Itibo City Kisii County niko ndani tune in na maybe kwamboka watching from Bahrain. Okay, maybe kwamboka awatangana watu bwate kuchinsa mochire cha Bahrain. Asante kigima eno makoli omoraliano ki makoli wogi no inde kurwa Mosaraba Town. Okay, Mosaraba Town kabisa nere Enoch Makori. Dominic Kebira after watching from Doha Qatar aseseni wa ENSAKIA. Asante sana asante kigima na boigo Charlie Oyang after nikondani kutoka Masimba na salimia mamangu Lydia bana ba Minto Phyllis Jenny Mary Wilson na Sheba naomba wancheza. Okay ase amangana yoko beka engeroso saba engeroso kotera itokonya sukuma wekali tukolia Ijumaa chisemo chiche bwatoke igobono kuna jonja goto malero bono kegera ntogo cha koikirani kugani kwao koko chesera agotera na bayigo taisi amisi atanga bwakire buya mwensi p watching live from Nakuru City ababonsi baboke Collins Kemei na Philip Sigowo amona Pauline Kemunto amona Martha ujumbe ni kwa familia ya Mwanyagikenyi ase ogo ujumbe ni kwa familia ya Mwanyagikenyi asogo seriri kwa omogaka mose biroti twatomire engora yeito oche ase familia yo ya Mwanyagikenyi asogo siria omogaka oyo mose biroti tikanya sabeke engora ya ase agiya na boigo nyasaye abagate na boiga bachinguru chingakechiga chobokendu Nimatenga akero montabira osira naboko nyorango bokindu mbora senkeria nakino ni ntu una Ndizi TV tabatanga omurige ito Ndizi TV no tole naye neba ne chinga kichia makongo chinga kichingi chonse no tole amonaye na ende tuaro gosemelinga Nyasaye nabega kubalemia kuna kuzugo basabiranga Nyasaye tigabase abalemia nali barabe bagoikerania ameroberi yo yonsi ya matanga wiya na ende egento kendenkelinga ntu una Ndizi TV ekerenga gitekene no kumanyia ogosemia na boigo gokotebia ali agenrete asensitu ya Kenya na kwa obungaini ngakiurabe gokomenya sense igona bo ogoenda gotubwa twetera sumtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital umtandao ito YouTube Ndizi TV News umtandao ito www.ndizitv.net.
Okay, ndo chenere moigwa Eric Okari. Auta, good morning team ENSAKIA JUMANNE na DORCAS. I'm watching you live from Machakos University ndani ya Ndizi TV. ENSAKIA Tuesday morning hadi mwisho, show iko fire. Asante sana, asante Kegima. Embusurengi yakora kurwa bonchari ba mwanchani kondani. Dr. Henry Ochoki kurwa Itibo City Kisii County ni kondani. Tune in nereke maybe kwa mbokata watching from Bahrain. Asante Kegima. Mwanchu moligeria oyole maiga gosoyo kweneke nga amali okinechi bicha nere Joshua AUTA oinere omo director oito kweneke nga otoro kiriebu na amali ogigoso ene kiri amali okinechi bicha oto tebereiri asenchira ayo bwenge nga inaki emeroberio ekogenda nere okorundia nere omogendia ase omoroberio bwensakya emambi yabonega job engana nere naro chenga ande nga ebinyugwa na maligo yogotindi aswere kwera ase county Nyamira ne amone aswere ka neyense cyakanye ningana yogochani sana tikanga bantu basoke babwatisi abarayi bali bakogikeria mangana ya amarwa meta amarwa alikira abantu abange onyangera rote bete ngamarwa murikira amaene nalinga amaete nkonyora tulinga abantu abange ekera abokire chinza chiamambi mbari batakolega swabera addicted batakolega bataranywa maru no nyenga batenga drink responsibly bono mbaro konyoranga barobuo bono amaru bono abeire nara chi driver akoba control omuntu naboko kosana na inche DORCAS lakini gwakira kwaji kwanyu naliora atware chinguru cyokondama kwanye kore tabibu ne chia sebinyoro akwebisa marume ono nere mo randia kinyani ningo bona aboliria eserikali nababwata ni bande wesokya na kurwania marua yaiga murandi yakuruchiza mo chiri Nyamira ningo bona aganiria serikali gwesokya nago ndi bagwatirane bateme ko sana kurwania marua yaiga amarutari amaruoka amana amariogo yogotindia kegera abaire gako kora amagi mayaba saya bangumeta basaye basoye gwesona ni ase amarua ntobwati barayiba mambi amaene pinali nga abasaye na buchinguru cheito unanche musaye ngoja nate nga abasaye ni no chinguru cheito ase ubuno musaye nyo gwesona ni ase ensemo amaru mono na bokonyoranga gwasirire ikyagera bona amaru ani garabe ga okugambira na amaene no mete utaranywa toigweti buya no mete nga aba ntwaro che to sitobe tokora megano abasaye bakonywa amaru bakababa buna chirobot yani beturegete bare yani bobe sana andekero kurigire musaye bono yo soke bwatisi abarandi buna abayiga ababwata ediko seri na gukora amali yogotindia naboge binyungwa byogotindia mwanjo maruwe TV Ndizi TV manyanga ensemo yokunywa maru na bokonyoranga gwasirire kerura nywa maru kegima abantu mbere konyoranga nigali myaka 20 lakini akero kumurigeria obosibwa nigali myaka 50 asengenjo ya maru akunyu asengecho gotumeka mari oga yega mona maru igo bono ndi no nyamba libabere bako swasukuru kunywa maru abutali omwali bobugima na bagonchurire nande babe abantu abayase ebinyoro amaru yega bere kakokuga wikiranie bikoro ebinge byobosaria abande kere babuluno nebesa yoko chikogora babe nyora nga bachire koiba abande benyora nga bakale chisigi chege nkanchiri ko erase ebinyoro okoba ya mari oga yogotindia abantu bono babeire bali kunyara korengereria ninki kerenke babwante wakora igo bano mwancho murigereria ekuro neringa abantu twensi tubwaterane twana kinga twakorira marune binyugo begotinde ase binyoro bito egento nacha okumengana onyara basubati wensona niri aso okonywa ebinyugo byugotinde na maliyogaya matengane nengane wechani mone kyagera taringe to tenga basasa na bobo kabogene kunywa maru kolende enjira nero konyoro musubata bereka kwesona ni bakweba majukumu anka konyoro mongena agarwete nyomba chinsa kya marogoba utindire bana tamatinki bakoli ege no konyora bana bakusira kabisa konyora bangina bunabwo ebinyoro ime konyora ngumunginere uchiro utindire
akwire na buno mogaka chinsa siasa 3 ya butuko agotera koru para go chali ko limate nga mbono ngoja njembo cha berimbo yono ongora abantu bono oyibisa bona marume kabisa abo besana chimbwa chitaringi chimbwa chitoko gikiria n'abanyaruka bake bare babere bagwesoi bakwenda nga ni chipati bakwenda batinda bono nakonyanga bono bakolirwe bintibi kabisa igo bono mwanchu murigire tigango tosegete abantu nga batiga marwa kanyo komaite nga mugambi wekenyoro kyao ngo siga yani ngwanchira abantu bayenga mete bagambi babweneti njena anchitengane eri omura amokoyi bomura iwensa tetenga konyo koro mugambi komaite nga maru nara sekenyoro kyao ayo konya kolinge bisero gendeka ekyagera ntugo chuwancha bana baito basire yani abantu basiri chinebo cyabo ekyagera maruaro tamarua kugo chikoni none akagondo kawo nino nakamoli kawo etindo chikonywero go kyabasani igo bono nchetiga abagambi kabisa basiria maru ase binyoro eri ebinyoro bito bibebiya nabo igo abana baito banyale goseboboka nakogendera go chimoto mwanchumorere ndeto siomi ansemo yo motimoko tokoira na tomaeko ligernare ya molikere asensemo ya magazeti mwanchumorere TV Ndizi TV niko turase entunda entangani bono turachiko soa ase entunda ya kabiri Ndizi TV Ubwansu Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Eskuru ya St. Anne's College nigo togoko ari bagario komenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT ase kerengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako Voigo branch ya Borabu eyo gotoka imemo chokjauri Erio kwerikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande guse waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Omwanchumuriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbegemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase
kuri email ya ndizitv@gmail.com. Boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ugututarira sikia bisichito icyo kirebo cy'ubwikiro ya embassy ekero kogenda nyakoe asebara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asike kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bwo Gusii. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eriyo mwano abigati yabali abake baranyole gisemi chibirengo bigoro muiri skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ibwate play group goika grade 6 nkuru barindagira ase skuru yo abali mubayisaine na boigo bwate umanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatiko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya Nyanchwa gusoba Kirisimi. Porters Haven Premium School. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobole tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ari ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurobrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV
ense y'obwonchoreria. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwate sagia ronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwancho mwergerwe TV and Ndizi TV na kwaliganira bene asentunda yende yo murobere wensa kentunda ne yakabere asitoka batokumolekera amagazeti iriatera nengoro kwa job MAANGI netoka batokubatera nene gakoro kwa DORCAS KEMUMA ngo kwaregana yatunyane kurigana ali ya irobolito asensemo ya magazeti buna butambe nigombwate gazeti ya Daily Nation korende abokunya gotubwatia asensemo ye mitando asensemo ya Facebook ogotunyamna Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube watunyamna Ndizi TV News nabo igo asemtandao wa website tobwate buna www.ndizitv.net nabo na wotu dikera li ukolia bose message ya otebinyo otobwati korwa wetera se namba era screen yao na nche nabingo baiti gwetera ase engazeti ya The Standard ase engazeti ya The Standard ndo chenga engana eire obolito ne engana ya ekoteba nga serikali ne wendete yakane lideni lya Eurobond ose economy ya Kenya rabege kugwa ase igo ekerokoliga linga bateba nga robot yo nigoro anyore page ya kane asebo igo ense icho ya Kenya ebwate metienyi etano yoka yakane deni eyo ose uchumi ya Kenya na bera chikwenda ase abe na kioro changane yu serikali ya berike gotengana madini gwakana ase gobono nturende buna abakenya gosirinde ntumaite imiroberi nebekire ntogasa ine ebango negasa ine koni ntwakera bono rende na totebetinga ebange ya amenta eko kana kwebango na madini gwakana tokaramo mokonyo ye weekend ye gagotenga serikali ya Kenya kwanza ya rusirie ense ya Kenya asengoro ya madeni ko ya beire bobe bono ego seigo bono ntubwato kwegena nga madeni haju na chikorige go sinarigereire ali no tokoranga no muraibu ense ruta tenga nkotosoerale asenya sae ndawashtaki kwa Mungu yani otwalire okoro buri ruko kwegena nekegambe mbako tenga nkotosoerale asenya sae bono kulende bono ekuningana serikali ya Kenya bwana terigeli ase oboime no nyanga chipese chichi nyumba inki batachitumekera so kwa kana madeni ya Euroche ama deni tutwabiri togotebi wa job nga madeni tunalipa na case ebango ementerete tutete to korana na madeni osento gana twarusi yense ya Kenya sako ngwasa madeni bono ntun to bwati ncherende wekato ikunga kyomo na yidautte no na nchira tutebiri
turi no gosemeria ngabwakarira madeni bono kere toko igutokora ne tokora sa magazeti use toko igwase chinsa angangati bado madeni alitara no ana babo bantu toko iboria maswali ngaye bese yeka inengana yo goichani kegima ase page ntangani egazeti ya Nation ngobone murikirite igoro ya mangana yobokurumi emeyense Kenya ase bona agotenga emitambo ya ebunegete emitambo yense ya Kenya ni ebunegete gotenga a broken system bono gani ebintu mbiri buya ase ebintu byagerire ensete ya nyora asa kongu nigo birenga amangana yo konyorwa kwebibande abantu koirwa bobego se gocherwa se chinsemo chechinyagitari batariko ego bogweni obuya gose batariko ligerere gubuya nabo igo abantu bali banyorire gose babire bakolitaya batari gwakanwa chibasi chabo cha litaya baka basiria magimabo nabo igo amangana ya chichukuru chibasari negati yebintu biri byagerire ense ya Kenya era asa kongu boniga asebono ero chase abantu bono yani abantu bale na mechando imingi timatinga obokungumburbi obokurumi nigo boire teri bakari nene timati obokonga ibocha bwaba kyagera okogenda no na sinyagitali kwanyoranga likumonta wodumia atete kurago chanda yani bantu mbabwatyo moral usimbabwati moyo liwa kolemeremo nakingu kuminga inkiye kogera mangana yonse agenda yani umuntu nabo akonyoranga nabago akwenishwanga edile ni era system elinde abaga kwenyorere ngeri yae konyoranga asenale mwatakere kudumiwa ase chinsa usitaika emerongo etatu kulendo umuntu asengencho atete kwenyorere ngeria oambako babuna no lyo konyorie genteke unage korekana nali balimo korosa bwango bose balimo le impatient umuchiere motebinga ngakingo kora atedera ini eventame nali bali bago chikoba impatient bache kurumaga motebinga nimbwate gento gekaiga akamisi ninkarange tiangira ini tima etiaseki obokurumirigo waberekera ase ndo chenga boige peje ntangani imurikirete igoro iyo mubasokano yo korekanete ase ensemo ya Kisumu abu goro mambia oyubano betego koira amagima y'abantu 10 yomo asebono yaringe omuichano gose erege yani yenge kore ekya obororo sana asensemeri ya otho imeye bunge ya Nyando asebone gali yale kurukurchinse korwa sensemo ya Mombasa go Kisumu ono chabete chiko tuoma na bose asobosio amonero richinsa chinsa sano neseto chamambia chinsa isana sitonenu su chamambia ngose sana ne yamambia asebono abantu 10 mo babetwa gosiria amagimabo amona abantu bande gotigara ne chingoma chinchindi korende bagendete kurwanira amagimabo asechinya gitari imeye county yo ya Kisumu no mochano omonene sana aikero kurigeria togo asense ya Kenya togo siria abantu 10 mo ase ritukelimo inengane goichani kigima ekiagera abantu aba balenge asigali na boranyole mbale baraba iboli ntobwata boro kigwa ntobwata boro kia nani abantu bengencho ase bakorwa ekero gwa kirwe siminga mu iboli ogo tatayo mungina tayo ngakyo jagote yo mwana ngakyo jagote yo mungina maybe babete bako obwato mwana ole skuru ole sem form 1 omugako yonero ko baragalinga ngatatayo ngakyo jakomote ngakyo tebya abana baye no borumono nakitote banga tiachintera bacheto chibe chikorundi chigali asenchera yobotwerero bono tuguska bosio asepeje atato imia the standard niko torochenga nigo chisege chichieri ustokorokanga bull fighting chabere chikoirera abanta bange guseria amagimabo bono ekisa kiabete koletinga neye te ase ara ateneni ene kisa aliase okonyoranga omosene cha okakamega boni halwale umuntu olioye ocha olenda chieli chiaye abete gago itwa neliye lakini rende enchirobo tukibo aberu bakuru na ende nigo baberu bakonyora nigo umuntu oyo abete gago soa ase elie kuragera gatindete
mwate chieli chikorage molasses naende karo chikorage molasses kendo nabiri konyoranga kelinga karo chiarage molasses nigo konyoranga chigo cha chiaragera karo chiabere chikoragera bono chiaba chintindi kegima nchianje iri gotwara kobange na ne chiombe chinde echiko bachiko tindia bono ko chibwate obubisana na ng'ombe ndeyons ase igo bono naende karo chiko tio kero monto ndebwensi obwate onyweta amaru nchanje timaru abwe chi waka lakini rende naende gendo ekekoro naende kiabeta rondo chenga nigo area yabete kegoitwa boni alwale mate kimira kiabaluya eri bune yue kare yakolera maocho bunayo omanya niga ko yakalitimo osensara ekara yakire nsara abantu bande bayaka magena egina kikimira kiabaluya ekere yakure enyameyo nkoli bali gosena abuno ntaramanya lakini ntonya kwemanya mangana watoro tochino ni goronto maite rero to beto ko twaro manyi kigima wona mangana to netonya koro obotuki bweme tomanyenga enyame embaliete osuti kumuli rwe TV Ndizi TV ari asome gazeti ywa manyenga asoboime enyame nja yetwe. Okay, ase page ya kabiri ya gazeti ya Nation doshe nigemurikirete igoro ke county eri ya Mombasa bono bagandete ose serikali county yo egendete kwagacha daraja yera chikonya abantu bensemeyo ase bono chiferi isano chira chibono gutigara chitabwati meremo ekere daraja yo yarire yibono igasaine korosiwa yera chikoira chibesa chisaine chishilingi chibilioni merongene na isano naibere ase bono abawatanga bago chikonyero siriko konya abantu abange abono barachukwita ase daracheyu nigo bono bali abanyene chiferi bono batachikonyora meremo kyageranga aba Kenya bono bagorosi usakoroserwe daracheye metembali gochikuta ogokolina feri batambukiwe bono banyorire nchira bagotambuka buya baenda sense meriyende nabo igo ase page yeyo nigo bono emolikrete na ke serikali igense to ya Kenya gwetira se wizara eri yobo kolali bwa koli emeremo ya leba nigo bono gwetira so moliki obotambe nere Shadrack Mwadime atengani ge serikali yabikire merobere yoko na kingankoli kiere abantu bali batabwati emeremo eriko babwatani na bali bakolika emirimo konye tubwati emirimo okwenda sense moyo mutandao kwa erikia eribo batete batware batware bomanyi bw'abantu mbalinga batabwati emirimo asense cya Kenya bali bakolika emirimo sengencho abantu mbali bakonyara bakoligia emirimo ekere batangase emirimo banyora bako ba connect asenchira ya bene igobono batete kwena kinga abantu banyorire emirimo asenchira airengusu endo chingane nekerengera liekia ekere batete ko sangelia abantu bonsi babeke ase omutandao bali batabwati emirimo konya job koro mwalimu nchikinde omolemi bono lilia abantu bali bakoligia abalimu konya nga job naligaiga aso omutandao kuba connect kwanyoranga kwanyorire igasi asenchira yabwangu umeta abantu mbale bakoli gikigasi bose bakoli abakoli emirimo ku Mombasa batamaitinga noliga igana koleta abonchine bwawo bona kire bakobeka abakobeka bose bausangiria abantu ababeke ase omutandao bamanye nga ojo na tetegasi nini coach kobabera anchire ngororo yokweneke ngabanyorire abantu abayiga babaire emirimo igo bono ndochinga asema tukale motwe emiremera chikonyorekana buya sana kurende no ninje nabona na betting ntebenga ekedune kerengere kiera lakini rende ngana yagenderera sem emyaka mingi ikeno mbona gantu bwate mitandao ibwate abakoli emirimo na abantu abanyene emirimo bosabantu bakuru emirimo kurende no nigo lakini ndonkoranga kirabeki yankelinga twegelia abakenya chinchira cyogwetenenera talinga tobaigeli kuligie emirimo kina abenga tabekene ntubwene twegelia abakenya entrepreneurship injiro monta kwelika nerera che gotokonye ekiagere emirimo yetu gotebinga twarosiri mitandao lakini rende ekero kombe abalimu bakolitaya na abalimu bakograduate kero mwaka
ngai abaguchi maitokera mwalimu oyo mali tayire mwalimu oyo mona bakulitaya lakini umwaka oyu aborokyo balenga ba graduate bako graduate bose na ase account yo aborokyo bose emia yamo ba graduate abo bonse ngai baguchi hakatorengeli ngane yasogo ime kero mwaka yes abatoko graduate bari abange sana kabisa. Ningazeti ya The Standard ndo chenga na boigo enganelia ya bantu 14 gosirio bagimabo asensemo ya Kisimu neire opolicho na boigo ndoche asensemo yende governors wade into Talanta hela payment dispute ni governor bagenrate koboli yanga ichibesa chire maega yaba gosoli bose abasa gosoa ase ekemina no ya Talanta hela wikira bono mbaraka nubele betu bakubwa kona kia bagabana bakubolia wego tugusuka bosioni goto ndochenga ministry bose wizara echisemi ne kyombege kuli kabalimu ya TSC ni gobaendete kungusanana ingana batebanga era chikwirira ukochandeka kwa aborokiwa bose abana bechisukuru wono nigakore kurigereria asenga zeti yeyu okungusana kwa rakanire egati ye chinsagi chichonzi cha serikali kolende bono ase kiombe gya kupet kyaberege gusaba okoywana na nawe kiombe kya nat bayigo babire gusaba una ekiombe gya TSC na ekiombe gya TSC na boyigo wizara echisemi bakobwaterana na boyigo ndochenga nonyanigo umuntu ya mukurunga Paul Wanjoyi ore omosemia omonene bose umumanyi bwa mangana echisemi boyigo ni gabire atabanga nebwenerete serikali boyigo etige goswana na amangana yechikamati chiri chietenerete inengana okungusana nkorokanete imeatia sine serikali aseigo edinde kwemanyia mangi na bukuguri gazeti ya The Standard page ya isano nemo obegwe manyia amange. Okay, ase page ya kane ase page ya gatatu nigobone mulikirete naki aborokiwa koro ase county ya Homa Bay abarkuwa abechuskuru choboroso nigobona bakaligwetera emechando emekongo yogweta egatigati yechi yoro egati yoroche ase bono bonchukana niwe na ebi kiboko se biboko bimenyete ase amachayo ime ase riwa gerimo bona yani ase echisasa techo no na chemenyama emenyete asabaro kiwa bono bagweta keralituko chinsemo cha Mbita sub county Homa Bay county ase bakwenda bono eskuru ya Sikri Jerusalem primary school. Ebiboko matena abanyama baraba besana baliekera bakonyolire bunaye bakonyole banyoro umwana umusi bakumutuma nse bamutache mate kiboko ekiboko no munyama monene sa aseigo ningana engane wonete kuligere kigima elinde tone kinga abana buna abambaligo bono abaroki wabaiga bono no bagweta gabu no abarokiri bice kabisa buna bakolia machime bakoli kabisa bagustebyato elinde banyale kwenda ase ekinyoro kya nduru ekibana kigotoka sensemeyo ya Mbita ase county ya Homa Bay bona kira abana bnabaiga abasini ni sana abana abake sana batete chisemi bo bateke agaso kyo konyora chisemi bamanya kweta asanga bunaye umetero ochigali ebintu nebingebere abarase onyene chingiti ngotoka chireroche onyene amagaga yani ebintu nebinge bigotoka roche gali bona bakuoli nanene kere bune twara embura yirnino njaba ke goto asabuna kayigomete bona ko basa kongusana asabana gweta machemi gaboli bakuri oroche no nyene yani onye binte bibe birabarume amaene pyo maete egento ke bwenerete ko bankelinge kero mwana ko ende school na bwenerete atware obotwereru yana atware ndokurukanga peace of mind kera ko ende school omwana omanyanga nko genda ende school keninge yo chikongosa maete ende kunko akero mwana omoyo boko genda school lakini omwana aende school kama etenga nabona achikomere kiboko njera nabona achikomere ngiti njera omwana no enere ochikumutura mwasumbwana sana lakini kero mwana bosako yuniga kwanya ko rubuno mwana gotwara omoyo boka aende sukuru akwebokia bikomo nyene
ase igone gwenrete ngabarigiribuya elinde twene kinga abana ngo twarabare obotoro bono ensemo igazeti ya The Standard page ya gatano na kabere nigo ndokinga nigo enka yemogenrete kurera obwene bwabo yemaga yo gusiria omworoki gwa obo asenchera busumwana obo asenchera yo botutukanu asumwana yo kurukunga omwana kuruku Emmanuel Kirimi abete usiro bumabwa asenje botutukanu omwana oswaire form 1 aseskuru ya Kilungu Boys kutoka imya makweni niga otebekana nigo omwana yabete kagosoige skuru kolende akabaga gusirio obugima bwaye aseskuru otebanga niga abete kagotwara enda ekamuruma okorumo gwenda ngane kaira agasirio obugima bwaye lakini kolende enka yakotebanga ekararuete kaniga arenge buya bono nigo botukanu boro mbolinga ekero bagotebanga chito korwe postmortem bosekero mubero ye otoge tunyagitale kara bayibuli baba koyorigeri nigo bwate chingoma chinti ndikolende skura niga tebanga ndunomo koreti kende niga abeteka korwarenda lakini rende korwabo akakoraki akabagosiria obuma bwaye bone page erinde konyoro mugano bya sobime nakori gazeti ya The Standard osome page ya gatano na kabere asoko bagokwemanyiko ryo moro kigwaya oyo obeteka gusiria obugima bwaye asenchira bustuko DORCAS ningana yo kwichania kwero mwana go form 1 kolende lirigwa mwikiri form 1 atarakora matuko no romuti enyumo tanga na ende bado skuru chinenje na goso ya bana abika omanya otengo mwana go sirire atabanga ne akiko rengane negento kyo kwichani negento kyo borro sana kunde tiga bono nyasaba gate mweteze mebango ya nyasaye toko cha kunyetereni toko ina se gazeti ya Nation page ne ya kane nigo bono emorikirete amakongo abakori emeremo be serikali babaire bagwetera asekeka kemetenyi etano nevere ase kare gazeti ya Nation ya korobotuki nigo banyora nganiga abakori emeremo bensemeyo ya serikali abakari gwetera emechando ase chobisi asebono obotuki batenganigo abande bakogenda nonye ase chinka cyabo babwate emechande mingi yekebirengerero nonya nabande batari kunyara yani bare babichanite bagechiri bari nobururo obonge asengencho nigo bano bagwetera emechando nabayiko nabali bagochikorikia obokonyi kuru ase semo serikali nigo bano bapaire bagwetera nabarabu emechando boigo metekero monto oryo gochugo kokonya abwato mochando bonta kokonya buya nigo bono niga abantu babaire bagotwara obororo ose bakwenda ase chisemo chobis serikali koriyo obokonyi bamanya ko babono frustrated yani bamanya ko bamanya kwenyora sa kongo bakoruoro bagechiri mbara konya kabuna batagete bairane ligubobe bono nemechando gosino mugano murekirete igoro yamangana yobokorari bwa serikali ase chobisi nabo igo nigo pejeyo emurekirete igoro ngake omosubati oyomo oyibono bw'emyaka 25 abeteka gusiria mosubati oyomo asiriti obugima bwaye asenya gitari ya Kenyatta enyagitari nene ya Kenyatta National Hospital sebona asirete kera atarakonya konyeka taranyora obokonyi gose asirete ase corridor tabwate besa kalengana no munyarokoye tabwate besa abalinge okonya gose kokonyera mamumu abo munyarokoye lero obwate emyaka 25 yo manyakana na Naomi Kavesa ibono obwate emyaka 20 nigo netano nigo balo tukuria iria ichuma airete mamumu abo wikase enyagitari ya Kenyatta elindanyole obugwene ase abwate omotu olenge kumwatia bono kurutse muchakangemi bakaenda go wikase nyagitari yo kolinde bakaboli go baruchishiringe chiri bwibere nechimisana naseto nati babwate bona kirebata ate batabwate agate gubono genda yorigi
kerora chinyore omanye koirana oche tokoe obo kurwe gosito mae korwa ali mamomino kolende tacheti kogenda kiagera omongino liga bwata momivu alenge igoro tacheti kogenda asebono baikaranse terende enchira gari e corridor abantu mamaite corridor ngale kaikaranse tigarira konya kolenge na kiago kora bono mamu mwaboni gobono abete kago siria au mabwaye chinga kirende baikaranse teba konya kolengera na kiba kwa banyole chibesecho ainara mwanchu murigeria ara makongwa se chinyagitari agarire ense ya Kenya etaro cha sero cho yani abo kongu bwa chirasi nyagitari ebe sa yabe kirumotwe omete nkora iboliga mbale kora mwana onyene chipenikira onyene chibana dichiga bamoye ara nyumo tu ori orati moka omete osora mo konya bamanye como dachibes ine ngana yengencho kegimogenda to kwanere asengencho no nichingitari chitondo chingamba takire batware gendo kuruka first aid ekoro munya umuruira achire no nyatara so igwe system ora ligerigwe gendo kiramo konya at least kiramo saste onyo muntu umia kabwata mo mivugete ora ko first aid nindo kirabe gotokonya lakini bono mete besa yanchirwe abantu batete obaebesa bamaiko okonya egente kige gocha kyange chisana okogena nyagitari kwaenda buyeiga omunya ko bangi ko ere ini ritukoligi kwaenda sambiri ka okochokoye turarwali guturaigo nonye kendi kuturanyora bukorere bonde bwensi kwa bangera ini gotirimboka gosoende gosene chef kwa twatencha yani tura ngwati woro mobere wo cyana gocha rika bakora gokorera babatanga ki ga kanywa mario ga yaiga kogenderete okora ki kubangera ini bono ikene kioro kiri kibesana bono no mosubati naumi akwerera ngaki mamu mwaba asirete asama gokaye omotu oli ko muhati sana egento kyogo ichane mwanchu murigereria serikali ne banterigereria mangananga bunaya ekere omontago kwasama goka atara konye kanga chiri bwibere chioka ne chimisano ne sato bona serikali ne bwante kokone kinga abantu banyorire bokonyi nyuma batara akana besa ekegera togocha gosokotara akana tema bekenchiro montago choe gwobokonyi omanya konya gwakana chibese cha ya mane kero montabe irega gocha asenya gitari ne bwenorete araligeru bitanganya chibese na muchigo cha bada ekero montabu yani na bontu buneja mitorache toikaransense kero siru montu talegento kire ekegusumono Togos kabusia singazeti ya The Standard page ya 5 na 3 ni gondo chenga chiga sinchiro kolende bakenya mbabuati amagani aliaganeri ase chigasi echyo nabo yuno mo PS usomulike botambe ase wizara yemeremo okorukunga Shadrack Mwadime nigatebirenga chigasi chiribu emeronge bere neme chigasi chiribu chimye ibere nemerongo 5 nigo cyarakanire asense ya Germany kolende bakenya mbabuati obumanyi boli boganeiri asenge nchokwewa emeremeyo engana abere otebanga abere akongusana sa Kenya bagwa apply igasi echo gochinyora aboigo akero kuligalia gazeti yeyu engana yende iro bolitone engana ye county ya Nyamira asebitabu mbiro byabete bigosira bye skuru bigatoka asensemo ya Kaptagat Forest in Meya Elgeyo Marakwet asebone bitabu byabere bikoiranirwa na abarokigwa bose serikali ya ye county ya Nyamira yabetege kwegwe ebitabu ebyo asebono anene mono ewizara chiseyono ebitabu mbya bete bigosira na gotoka Elgeyo Marakwet kinigoro bete bikorani wase county Nyamira ningana iro bolito ngane yu ningana ne bolito na kinga kibyale koimoka korese county Nyamira bitale baka bichuko etoka Elgeyo Marakwet ya enjera bauta baningo bya bete diverted bigatugoro sana lakini okora kwa nenkolinga maybe abantu bale kuba bose abakagero bale batete kuba baba target bose baba bete bagosaga negari yo nabora nyole gento baga netimba kenyorete onanyole bakate ne mezigo gete bekire kende bakanyole bitabu
omoibi na chiko somege tabu kitabu ya omwachomorigeria ase peji boigo ya gatano na gatano limo nigobono emorekete igoro ya makongo yense ya Kenya asense ya Kenya yarorekanire ngakobunekana yani etari aba ase mechando egwete ani emechando ere ase chinsemo aho chobokorari ase chobisi che serikali ase bono ase peji ya gatano na limo emorekete ingaki aba abantu bari babere bakoritaya kurwase mirimo bataranyora kibesa cyabo cyaritaya kibesa cyabo cyaritaya bataranyora kigima yo mancho muri bono na makongo bono mo sache mo kunga diuki umano awatabanga niga bereka gotara otarire sana kurwari tayete ocyase obisi iriba wakanurinde ya Bima House wakanurinde beseri ya retirement cha pension obere kagotara ase kakemyako etatu wikaraboniga kolende taranyora besa yae asa terire no nyana abande basiriri amagima abonchera batanya konyora besejo ebese inerie bano mete njamente tegusine chikomenta chibese chobogotu etali chobogotu speciality pension mate besere karoko bagugo na chwaso mushara nkuigore encheragete nkuigoro borrogete yani talingo kuigu aso bobera lakini rende ngote abanku igore the pain yoko rusu ebesere lakini ekero na ndu gwatoro gosemelie kero rachi ko na cyo mushara ekero rachi ko mirimo ya no chiko guchibesecho lakini ekere kwirika kinga buni ekina bakonyoranga umuntu chandikire kigima mono ase bono ingana etabwenreti kogendra ebweneteri gwa ko mirimo yao na yeboigo kwamanya koraki kwamanya gwakanwa kwa webese mapema kwali kenda gwakorera magendera kenda bono nigi morekete na kyabantu bali no bororo na bayigo igakwerera naki abakurumi bayireine ase ensemo eyo na bayigo nige epeja gatano kabiro mwanchu morigerie ngokorira igakyagera mogeni itonere Dr. Joel Umayo oikire aiga sigetaseni bono epeje ya gatano kabire bono ego kwandira naki ngaki bono achibroka abakatel hasensemo ya Nyayo House bono bayiranira sensemeyo ase bono bakaliko nyoria okubwato kwa ebibande na bayigo passport kuru ase ensemo ejo bono nigo abantu bakaliko ire chinga kichi ntambe konyora chi passport chabo nabo igo abande gosabwa chibesa eli banyale ko bwatukirwa amasakara abo bono niga abantu bange babiri bakuganya asigika egetambe konyora amasakara abo yo kogenda chinse chesiko ayune ngane gwichani kigima lakini nde asoroboti orurwa nation abunoto wikera omweli wo magazeti chinga gechabo no mambi na nde buna mwabere mukumanyi unigo mogeni olitwa betokuganya asege kakegima oberega wikera na ase Ndizi TV as aba bega gocha as studio na usangana intwe igore chinchira chokomenya buya kebo chenu na nane na mono gutumika amariogo ali ahabul amariogo aliege koro amariogo aliara natural aliara bega tokonya kulende toba kugusuka kurwa Ndizi TV na bubwansu Gusii ngwera natore asentunda yende mayaga yo mutimoko oromoke tobe tugusanga no mogeni oito Ndizi TV ubwansu bw'Gusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemeruburio yaitu yonsi chinsemeru ngeberenenge
bono onye kendegi akorekanire ase kenyuru kiao ekiotagete tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye ase simi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime.